Nan tur a buska, nan haya ni un pida palu, nada. Mi yiunan a subi boto ku boto di polis bai, nada, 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 nada. Nan no haya dewe, ni sikiera un pida palu, nada, nada no a haya. 33 aña bai kaba. 33 aña. 33 aña, laga su yu seis luna nasi. Su yu konosé. Kompará ku mi wela i mi tantanan, nan a logra konosé mi tata ku ta esun ku a pèrdè riba lamá. A nan por tin memoria i kosnan ku a nan por kòrda bèk riba mi tata i dor ku ami tabata baby mi no tabata tin esei, mi nunka no a logra konosé mi tata òf logra di krese kuné. Anto E monumento aki ta un kaminda ku ami lo por bin antobra sinti mi tòg well connected ku mi tata dor ku mi no ta mi no tin yun rekuerdo di djele. Awor aki nan mes nos a skucha un par di historia ku ta pone nos nos kabeinan para di kon e hendenan aki ta asina emoshoná wardando keto bai un señal di algo i bo mes ta sa ki ta e úniko lugá ku nan por bin. No tin no tin un entiero, no tin nada no. Esaki ta e monument ku tin e nòmbernan riba dje. Esaki ta e úniko connection ku tin pa nan. E famia no tin un graf pa bai serka dje, ke men ta aki nan so, ke men ta mas mihó ku ora ku nan pèrdè tin un rekuerdo di nan tòg, no? Dor ku bo no tin un kurpa òf un graf pa bo bai ban bisa na djele. Esaki ta un monumento hopi great ku tòg bo por pasa anto obra wak su nòmber skibí. Pa nos e tin un sentimiento hopi grandi i pa sinti ku nos ta wòrdu mirá ainda i no djis algu di un biaha i despues el a wòrdu lubidá i ku nos por keda bin bèk apesar ku awokinan e ta den un estado hopi mahos. Pero ku nos por bin bek na algu bunita atrobe. E kompas ta man'é desekalibrá, pero tòg e ta, si bo pone un kompas riba djele bo ta wak e ta shen shen noord oost zuid west poni. E tin su kordinatanan i e hak ta e hak den e e kompas e ora ei ku ta tòg, bo sa, di un manera òf otro bo ta e hak e hak dje piskadó riba lama. Dus eigenlijk ja, esei ta e símbolo. E e e tin e nòmbernan di tur e piskadónan riba dje, òf no ya, e hendenan ku a bai ku lama. I ya, e e tin e tin hopi mas mas kos ku solamente símbolo, pasobra pa e hendenan ku a pèrdè nan ser kerí, e ta e e location. Anto esei ta e kos, no? E ta un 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 knopingspunt, un lugá pa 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 bin sinta, kòrda. No ta nos so lo apresiá esei si nan dreché, pero tur esunnan ku nan nòmber ta kiriba nan nan famianan lo apresiá esei ku e wòrdu renobá. Ta hopi hopi contento cu nan ta bay restaur'e. Paso e ta un monumento ku bo tin ku manera ami ta bin de bes en kuando bin wak e papia kuné anke ke no tei pero bo sa ku su nòmber ta poni nan bo ta papia kuné pero ami ta hopi hopi kontento ku nan ta bai restor'é hopi kontento paso nan a laga e bai hopi hopi ferval. Anto esaki mes ta un inisiativa hopi hopi nice mes mi ta mi ta ègt aplaudí pa Ban renob'ele. Sí, mi ta agradecido na Minister Wendrick pa por a tuma su tempo y wak esaki y tambe tuma tempo pa por restaur'ele di nobo y pa esunnan y tur e famianan cu a perde un ser keri tin un lugar atrobe bunita pa bin bek.